In medio ecclesiae aperuit os eius et implevit eum dominus spiritus sapientiae et intellectus stolam gloriae induiteum. Bonum est confiteri Domino, et salere nomini tuo altissime. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. In medio ecclesiae aperuit os eius et in Deum Dominus Spiritus Sapientiae.